Yaꞈ shaˉ le กาแฟ teˇ g'aˇ teˇ hkeh dawˬ la le. กาแฟ chaw daꞈ ve ngaˬ hui maˬ เบียร์ chaw daꞈ ve maˇ heˆ, กาแฟ kanˇ peuˬ, กาแฟ kanˇ peuˬ, kanˇ peuˬ. Hk'aw dawˬ la ve le. Chi hk'e กาแฟ le. กาแฟพันธุ์ไทย k'oˆ ve chi teˇ hkeh ve 60 baꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui baꞈ te k'o teˇ hkeh ve 30 baꞈ ceh. Laˬ hkehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'ai leh, ca k'awꞈ k'ai la k'o, k'awꞈ yawˇ laˇ sheˍ ve. Ngaˇ baꞈ yawˇ ve. Laˬ hkehˇ hpfuhˇ g'aꞈ le. Ngaˇ baꞈ yawˇ la ve. กาแฟ chi dawˬ leh awˬ hk'e, awˬ kaˍ nu กาแฟ k'awꞈ dawˬ k'o maˇ k'awꞈ mehˍ daꞈ maˇ le. กาแฟพันธุ์ไทย maˇ le, กาแฟพันธุ์ไทย. กาแฟ dawˬ leh hk'aˬ hk'e te. Laˬ hkehˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ nyi sheˍ le. Daꞈ maˇ daꞈ ve. Hk'awꞈ caˇ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ te ve ceˇ, te shehˍ hpaˇ chi awˬ ceuˬ nyi le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hoˉ naˬ, aˬ maˍ liˉ kaꞈ mvuhˇ miˬ ve le. Saˍ laˍ lonˉ dawˇ teˇ caꞈ haˉ ve laˬ hkehˇ yoˬ mehˍ le. Peꞈ laˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ le hk'awꞈ caˇ htaˇ, yawˇ paˍ htaꞈ lonˉ tehꞈ ve paˍ htaꞈ lonˉ leh nawˬ law yaˇ nyi le. Yaꞈ shawˉ, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ naˉ. Yaꞈ shawˉ กาแฟ dawˬ leh nawˇ hkiˇ awˬ le, nawˇ hkiˇ awˬ taˍ la chehˇ ve mehˍ. Awˬ hkeh hk'e yoˬ mehˍ le g'a awˬ lawn. Hk'e yoˬ le. Hk'aˬ nuˉ, hk'aˬ nuˉ, hk'aˬ nuˉ, hk'aˬ nuˉ, hk'aˬ nuˉ. Teˇ g'aˇ teˇ diˬ caˇ, teˇ g'aˇ teˇ diˬ caˇ k'o hk'e. เวลายังไม่ได้ กาแฟใส่ Yaꞈ nyi kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˉ bon aˬ ma kaˇ g'aꞈ ve. Kaˇ tsuhˇ g'aꞈ ve yawˇ kaˇ teꞈ kuiˬ ve kaˇ. Paˍ naˇ maꞈ. Kaˇ tsuhˇ awˬ hk'aw kaꞈ daꞈ jaˇ law mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ. Ngaˬ kaˇ maˇ heˆ, shu kaˇ. Shu kaˇ g'a tcuhˇ kaꞈ ha lehˬ a ve. Kaˇ daꞈ jaˇ heˆ. Heˆ. Kaˇ daꞈ jaˇ. Toyota Travo k'oˆ leh kaˇ tsuhˇ awˬ hk'e, g'aꞈ teˇ k'o g'aꞈ sha tcuhˇ sha le. Awˬ hpfuhˇ, awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ hk'aˆ ve naˉ. Heˆ, hpehˇ yawˇ g'awˬ laˇ ve. A yuˬ la mehˍ a shu kaꞈ hk'a loˍ ve. Kaˇ g'aꞈ ve shaˍ caˬ hkaˉ bon kaˇ g'aꞈ ve. Kaˇ teꞈ kuiˬ ve kaˇ g'aꞈ taˆ e ve. Yaꞈ nyi yawˇ kaˇ te leh, nawˇ hkiˇ hpawꞈ kaˇ te ve ceˇ. Yaꞈ nyi yawˇ hk'aˇ suh g'a chaw piˇ la ve naˉ ngaˬ. Suhˉ awˬ k'o ceˇ hehˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le ceˇ. Suhˉ awˬ k'o ceˇ hehˇ awˬ le, nawˬ aˉ cu ceˇ hk'a awˬ taˆ la ceˇ. Suhˉ awˬ k'o hk'e ceˇ hehˇ awˬ mvuhˇ suhˉ k'o moˇ ceˇ hehˇ viˇ hk'aw chehˇ a mehˍ le ceˇ viˇ hk'aw. สำนักงานคริสตจักรภาค 2 le. Suhˉ awˬ k'o ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve te ve jeˬ daꞈ tuˬ ve le suhˉ awˬ k'o. Hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui Laˇ awˬ yaˇ, Aˬ hkaˍ yaˇ, oˇ hk'e ve cawˬ ve naˉ. Oˇ hpawˇ k'o leh oˇ shaˍ hpa hawˉ chehˇ teˇ moˍ le. Laˇ awˬ yaˇ, Aˬ hkaˍ yaˇ, Liꞈ sawˉ yaˇ hk'e ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ hehˇ awˬ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le suhˉ awˬ k'o. Saˍ ma na hk'aˇ bon ngaˬ nyaˇ kaꞈ taˆ la tuˬ ve naˉ. Hk'e mehˍ le hk'e yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ shawˉ ve yawˇ baˆ yaˇ kaꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ.